Pahtawina laipi. Hih laipi pen Reverend Khup Zang Ho, MA, MH, MPH, son of Khup Kha Neng le New Delhi tungah India gam sunga Zolai lunsiam le hong pantah a ettehhuai pen ahih manin ZBC Silver Jubilee min in pahtawina in a kipia ahi hi. Executive Secretary, Zomi Baptist Church, President, Zomi Baptist Church, date Champhai, December ni 7 ni 9, 2007.